Chini manthai rok buphuru mansinai, dopha satokjakma buphuru paisinai, ha bubagrani emang buphuru kubui wngsinai. Chini manthai rok buphuru mansinai, chini satokjakma buphuru paisinai, ha bubagrani mang buphuru kubui wngsinai. Khairokliya da mwtai rok ba chwngno, bubagra samung kaham khlai mano, Tiprasa rokni tongthai chathai rokno. Chini manthai rok buphuru mansinai, Tiprasa satokjakma buphuru paisinai, ha bubagrani emang buphuru kubui wngsinai. Dopha bai dopha nanglaikha, buini jati khe apha khorokha. Jora tong sini khasi bai sidi, bubagrano pal khe logi ri sidi. Chini manthai rok buphuru mansinai, chini satokjakma buphuru paisinai, ha bubagrani emang buphuru kubui wngsinai. Khairokliya da mwtai rok ba chwngno, bubagra samung kaham khlai mano, Tiprasa rokni tongthai chathai rokno. Chini manthai rok buphuru mansinai, chini satokjakma buphuru paisinai, ha bubagrani ang buphuru kubui wngsinai. We love you, Bubagra. Long live Bubagra. Chini next generation no mwthangnani bagwi kok sao. Phiyaba buini party ni neta rok chini bagwi kuno din no kok saglak. Ani bagwi tini ang o bike rally o phainai rokno koboknani muchungo, chwng oro joto phainai, jotoni responsibility mananai, kami kami amchai amchai thangwi chwng jotono chini takhuk bukhuk songno chini bubagrani message ma rwnai. Belai khe hambai. Tini chwng South o 27 28 ni bike rally khailaikha, mega bike rally. O bike rally ni bisingtwi chwng phunugwi rwkha chini bubagrani loge o chwng thansa ni mari aswk tongo hwnwi. Sudu West Tripura, Sipaijola, nini Khowai o simi ya, chini yo do oro South o bo aswk chini thansa ni bisingtwi choba khaiwi chini rights, chini economic rights, land rights, political rights ni bagwi choba khainani bagwi ready, omo tini phunugwi rwkha. Tabuk bwskango nirbachon tongo, baksa uansukmani sudu nirbachon ni bagwi hinwi. Chwng sudu nirbachon ni bagwi ya. Omo chini bobisot swnamani proshno o se chwng tini o bike rally, bike rally ni bisingtwi chwng o message rwnani naio. Tani khe chwng jotono sai mano, aswk bosor kwdwkma romwi chini odhikar maya wng tongmani, hani odhikar, chini economic rights, chini ADC direct funding, ADC empowerment, chwngno je aswk kwdwkma deprive khai tongmani, bisi election khaiwi aswk deprive khai tongmani. Hani bagwino chwng tini Bubagrani netrite, Bubagrani mwng bai, Bubagrano loge rwnai hwnwi chini joto jubok rok oro jaga phaiwi tini kwbangma lukurok phaiwi, jubok rok phaiwi bike rally ni bisingtwi message rwnani sakthar laikha. Tani khe chwng jotono sai mano, thansa si chini kwplaini lama. Thansa kwrwi hwnkha hwnkhe chwng kwplai wngya khanai. Chini Maharaja jephru phru no sao, thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi hwnwi. Hwnkhe chwng thansa wnglaikha, thansa wngwi chwng tabuk khorang tisalaikha, kwplai bo wngnai chwng thansa tongmani bagwi. Tabuk phano jara thansa tongya rok, ba thansani swkakjaknani bagwi nai tongjakmani rokno ang sanani muchungo, bibranto ta wngdi, bokhorok ta mihingdi, chini Tiprasani bagwi chini bubagra aswk chatiyawi samung tang tongmani no chwng loge rwwi nini ani jotoni chini bwsarokni bobisot swnamlaimani bagwi chwng bwskango teibo kotor choba ma khainai. O choba chwng bui bai koklaimani, bulaimani, toklaimani choba ya. Gonotontroni bisingtwi, democracy ni bisingtwi peacefully chwng movement khaiwi tinini hai, jemon tini chwng bike rally khailaimani, kebono khoroksa phano chwng mungsa saya, gali roya, chwng peaceful khlaiwi chini odhikar ni bagwi chini khorang chwng kaisa khorang chwng tisalaikha, chini odhikar ma rwnai. Hambai.